sin. Siad críochad bliana bhain bh chaid barabal ní cláid a bheith gaithíag bliana ghis ar chail. Chur an scáil chochéadach amach go tealach barabal, agus tá sin dúlaigh nach dúir sin amach dé hachar. Ó ai, tí sin lína han scial gan mi dhéin. In join na gra grwy oedd y mwst oes gyfal yn horbig oedd y hiwg yn nasgyn MhicNeacail oedd ysgol. Han na egn o polish lar ac oedd yn hort bynw mwst a. Ach byg am mi o'r ffa'n joch yn ffaig sin ym och di hafi. Sgwyd lew yn sgwtol shit. Nair. Sio. Martina. Sio. Chan am mes as mynd i'w gyfa sy'n ffyd idiot. Och, ist is y lleitag. Han mi o'n ag y chwyd yn iawn yn hort pro barak. Echa? Hwyd sy'n i fi gyle en am agos le gas chi'n fawr mwysio. Ti'n o'ch dwi'n dy fi af. How cash mar a savage Alexina. Jis mwan. Jo sy'n sgaif mi ar feioc ydioch. So, cyn y tosi sy'n? Ceitag! Chanel is y cwmys o'ch cael y barak. Dwi'n dy fi af. Chanel yna cyn agad. Chanel y tîn cwl ar ein. Ach, fa mi gyn o gyr i cydioch. Dwi'n dy fi af. O siawl, ha ceidag bag y gol. O, ceitag. Y fe'n ffos dyn eich canis. Y fel siai eisiau credjyn, ans na sgial ac yn mynd yn un feg o chair chael. O, eisiau ffedda, se briag yn y hawn. Yn di, tos i chi sein le mathematics. E fe'n ffos dyn eich canis? Catja fel maeddyd ceitag maddius Alexina. Ceitag, catja feliad. Wel, chwnig mysiad sy'n fyw eich iawn brig. Chanel ys ac yn bydjad. Wel, se het heen ha cael ymach, o had diach i'n agos y iachar. Y fe'n ffos yn ei canu. Y fe'n mynd o gyn taifeg. Siaw? So catja yn tos i sy'n o larac yn corp sio? Wel, chanel ys agams. Alexina? Rhaim sy. Dy be yn y selar. Ceitag! Di ha ys y janwyn sio. Ha mis gyr i cydioch eich. Fa mi cwad treulio'r ys dy sgolas ha map dyn sgola an. Siawdd yn selar. Catch ela fi eich yn corp. Wel... Nachlik sy'n hi. Chanel ai mar ha biachs mi y lac i'n catch yn larac yn corp sio. Han nes je mian akker me sin a larak dé hachen go barabel na clodge. Ai, captain. Trot kunnen sella me ha. Cydig mi! Yn falach ag am o hyn yn y ddosgych. Dwi'n ciaf i... Grach. O, mo, grach. Larak sy'n yn corp. Fi sy'n enamol. Ac o rhain Sy'n yn part fiog yma. Fa mi cwad sy'n mi hils mwy mi pys fiog y sticker gymach as y law. Fi ab mi y pys fiog agos hannig y law gyda'n leis. Agos fod y law fan corp. Ac sialtyn o'r ac mynd i tef yn corp. En post in eich chwnig. Teacher mathematics. Is er eigen? Di? Ha scheisse, Gianna, Gios, en shock!